Ég ætla að fara að tala við hana Sigrúnu Davíðsdóttur örstutt í London. Sæl Sigrún. Góðan daginn. Heyrðu, ég ætlaði nú bara að heyri þér rétt, sko, menn að tala sko breytt viðhorf til þessara mála í fjölmiðlum erlendis. Þú hefur verið að skoða það og svo náttúrulega spurningin, hvaða áhrif hefur það hugsanlega inn í sjálft valdakerfið? Já, sko, það bara þetta mjög fljótt á samúð með Íslendingum, líka vegna þess að hérlendir eru margir hverjir mjög tortrygnir í garð Evrópusambandsins. Evrópskar reglur þykja ofti allavega hjá sumum hérna sjálfir tortryggilegar. Nú, Financial Times er búið að vera að tala umfjölluna þar. Það blað er mjög hliðhollt Íslendingum. Lionel Barber, ritstjóri, hann er kannski það sem að Íslendingar myndu skilgreina sem Íslandsvin. Það hérna síðan var til dæmis, það hafa verið núna nánast að hverjum degi lesendabréf sem eru mjög hliðhollt Íslendingum. Einn af þeim er Mikael Weibel sem er þjóðréttarfræðingur í Cambridge og segir til dæmis að það er engin skylda til að borga. En já, stjórnkerfið er kannski svolítið annað mál. Þar horfa menn á prinsip og reglur sem að þeir álíta þeir eigi að fara eftir. Og ég hef kannski ekki sérstaklega tilfinningunni að það hafi orðið neginn breyting þar. Það heyrast auðvitað raddir hérna, evrópsku reglurnar séu óljósar, en ég get ekki alveg heyrt að þetta hafi slegið í gegn í stjórnkerfinu. En svo með að menn heldur ekki gleyma því að enskir embættismenn, þeir eru gríðarlegir diplómatar og þeir vilja auðvitað leysa óleyst mál, þannig að þeir hafa engan áhuga því að láta þetta mál hanga á í lausu lofti. En sko, maður sér, það er merkilegt að ég veit að þú er búið að starfa bæði í Bretlandi og svo í Danmörku, að það er svo mikil munur á viðbröðunum í bresku fjölmiðlunum og í Danmörku. Já, það er alveg rétt. Íslendingar náttúrulega túlka þetta alltaf sem svo að Danir séu alveg sérstaklega móti þeim, en ég er nú ekki á þeirri skoðun. Þeir líta öðruvís á þetta og þeir tóku dálítið mikið eftir því hvernig Íslendingar komu fram í Danmörku og þar einfaldlega voru þessi íslensku útrásarmenn miklu meira áberandi fjölmiðlum. Ég meina landið er minna og umsvifin þar að leiðandi voru miklu stærri og ég held að það hafi farið dálítið mikið fyrir brjóstið á ýmsum hvað svona Íslendingar sýndu, hvað ég var að segja, skort á auðmýkt. Þeim fannst þeir vera að gera dálítið stóra hluti. En það sem kemur líka fram hérna er sem sagt að gallin er kannski að það skildi ekki strax í upphafi hafa verið tekið einhvern veginn traustari tökum þessi samningamál. Íslendingar virtust ekki hafa frumkvæði, þeir létu viðsemjendur að koma með samningsdrög sem var kannski frekar óklókt og lögfræðingarnir sem voru ráðgjafar hérna gríðarlega færir og reyndir og það er einfaldlega reynsla í svona málum og Íslendingar voru kannski dálitlir svona heimalningar í þessum efnum. Það er engin skömm en liggur kannski hlutarnins eðli en það virðist vera að við séum einhvern veginn áfram dálítið í því farinu. En spurningin er náttúrulega hvort það sé að komast eitthvað áfram með þetta. Það er að koma líklega kosningar í Bretlandi í síðasta lagi maí og þá er gert ráð fyrir íhaldsflokkurinn vinni sigur. Hvert getum við farið með þetta mál? Nú er 10. janúar, það er þjóðaratkvæðagreiðsla. Hvað segirðu? Það er alveg ljóst að verkamannaflokkurinn hann er að berjast fyrir sínu pólitíska lífi og völdum og það gæti orðið kosningar hérna í mars. Icesave er náttúrulega alls ekkert kosningavænt mál hér. Það er alveg ljóst að þetta er ekkert kosningamál hér, verður örugglega ekki svo mikið sem nefnt. Ég held að íhaldsflokkurinn hafi heldur ekki neitt sérstakan áhuga málinu og ég veit reyndar til þess að málið hefur verið rætt við William Hague, formalanda íhaldsflokksins í utanríkismálum og hann sagði ósköp stuttarlega að íhaldsflokkurinn væri algjörlega sammála aðgerðum verkamannaflokksins. Þannig að ég sé ekki neinn teikn á lofti að íhaldsflokkurinn væri eitthvað tilbúin til að fara að brjóta sig í mola fyrir Íslendinga, öldungis ekki. Þannig að þetta er kannski dálítið erfiður tími að þessu leitinu? Þetta er erfiður tími hér að þessu leiti að athyglin er einfaldlega á öðrum málum og þannig að það væri örugglega og verður örugglega mjög erfitt að komast einhvern veginn áfram með þetta mál og eins og ég segi stjórnkerfi kannski engan sérstakan áhuga á því stjórnmálamennirnir ekki heldur, þannig að það er spurning
hvaða áhrif og þá svona umfjöllun eins og jákvæð umfjöllun eins og hefur verið í Financial Times, hvaða áhrif hún hafi í raun. Það eru svona þessir tveir heimar, það eru sem sagt heimur álitsgjafana og fjölmiðlana og svo svona realpólitíkin í embættismannakerfinu og stjórnmálunum. Svo má ekki vanmeta athyglisbrest fjölmiðlana. Höldur. Nei, sannarlega ekki. Sigrún, þakka þér fyrir. Ekki gera það.